Remplacement d'un joint de couvre-culasse sur une Mini Cooper R50 1.6i 115 chevaux. Commencez par repérer les bobines d'allumage en faisant comme ceci. Peu importe le vrai ordre d'allumage, là ça va nous permettre de savoir elles retourneront. Donc je commence toujours à gauche lié à l'ordre de lecture. Ça me permet de ne jamais me tromper. Après, peu importe vos techniques tant que ça fonctionne. Ensuite, enlevez le bloc distributeur d'allumage. Enlevez le petit cache ici. Défaites la durite d'air juste à côté du bouchon de remplissage d'huile. Et l'autre à l'opposé. Faites-vous un maximum de place en enlevant des petits caches, des maintiens de durite, etc. À vous de juger au plus pratique pour vous. Plus vous ferez de place, plus ce sera simple. Écartez la partie du faisceau comme ceci sans la retirer complètement. Faites en sorte de pouvoir accéder aux vis. Inspectez bien avant de défaire vos vis que tout est accessible et que rien ne vous gênera au démontage. Une fois vérifié, prenez votre petit cliquet et sa douille de 8 et desserrez le couvre-culache ou cache-culbuteur, appelez ça comme vous voulez. Faites le desserrage en croix, commencez juste par desserrer de quelques tours et une fois toute faite, recommencez et desserrez complètement. Ensuite, enlevez le couvre-culasse. S'il ne vient pas car le joint colle très souvent à la culasse, faites levier pour le faire venir mais délicatement. Il ne faut pas oublier que le couvre-culasse est en plastique, donc faites ça gentiment. Ensuite, une fois votre couvre-culasse enlevé, commencez par enlever le vieux joint avec un tournevis plat comme ceci. Ensuite, prenez du nettoyant frein et aspergez comme ceci tout autour pour nettoyer. Prenez un chiffon, nettoyez le trop-plein avec. Et ensuite, prenez une soufflette pour enlever tout reste de liquide. Prenez le joint et mettez-le en place comme ceci. Vérifiez bien qu'il rentre dans son logement vraiment partout. Ensuite, du côté de la culasse, prenez du nettoyant frein et aspergez-en tout autour de la portée du joint comme ceci, essuyez avec un chiffon tout autour. Prenez une visseuse et une brosse métallique à adapter dessus. Pour les coins est plus accessible et sinon pour le reste, prenez du papier à poncer grain 80 ou plus et nettoyez toute la portée du joint comme ceci. Prenez votre temps, faites ça de façon soignée, c'est l'étape la plus importante, alors ne vous pressez vraiment pas. Une fois que vous avez bien poncé partout pour enlever toute impureté, prenez du nettoyant frein et aspergez comme au début pour bien tout dégraisser et ensuite essuyez.
Ensuite, remettez le couvre-culasse avec son nouveau joint et serrez à la main en croix en commençant par l'extérieur vers l'intérieur comme au démontage jusqu'à ce qu'il y ait un point dur et ensuite avec le cliquet refaites la même étape jusqu'à ce qu'il y ait un point dur aussi et ensuite un quart de tour pour terminer une nouvelle passe sur toutes les vis. Pour terminer le remontage, procédez dans l'ordre inverse de la dépose. Une fois tout ceci fait, refaites votre niveau d'huile avant de redémarrer. Si vous avez aspergé du nettoyant frein dans tous les sens à l'intérieur du moteur et que des impuretés s'en sont allées à l'intérieur, je vous conseille de faire une vidange, même si ça paraît évident. Voilà, vous avez fini de remplacer votre joint. Moi, je vous dis à la prochaine pour d'autres vidéos et d'autres tutos.